Asa siganjang umur hamu amangboru nami saluhutna. Ulos sitorop rambu sitorop pinompar ma hamu tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma songon nidok ni na matua. Horbo ni sibuluan ma manjampal ni balian. Manumpak ma di hamu Tuhan, martamba-tamba ma tong angka nang pansarian. Sahat solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami ma ulos on tu hamuna amangboru nami, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Baen hamu pande nami. Beta, beta ma ito. Molo tung sinamot ma dipingkiri ho. Rade ma ito dohot sada lombu jonggi. Na laos sipasahaton di jolo ni angka raja. Hatop ma tangan unang rata na tinutungan. Horas. Manang na manghobasi ulaon on. Dison ro hami jongjong hulahulamu pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, na umpintahon ma on ganjang ni angka umur, ganjang torop ni angka pinompar di hamu amangboru nami saluhutna. Dohonon ma songon nidok ni natuatua, pinantik hujur ma tu dolok ni tapian, tu dia hamu mangalangka saluhutna amangboru nami, sai tusi ma dapot parsaulian. Sahat solu ma sahat tu bontean, pasahaton nami ma ulos on tu hamu saluhutna amangboru nami, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Baen hamu sian i pande nami. Rege, si rege tumba, rege tumba. Si rege disko, rege disko. Si rege tumba, rege tumba. Beta marrege disko. Unsur ison. Ulos na togu, ulos sitorop rambu, jala ulos na ganjang. Sai anggiat ma marhitehite tangiang nami, umpinta ganjang ni umur, untorop ni pomparan, togu ni parbogasan manang perkeluargaan. I ma hasahatan ni ulos on. Mangido hita tu Amanta Debata, disahaphon ma di tangiangta, di pangidoanta, asa taruli hamuna sadunia. I ma hasahatan ni ulos on. Parbonsik nami, parbonsik nami. Baen na hombar tusi. Deke, deke, julu.